Añárar zindigittú zodi honó ekkán ári giyói de óile, añárar zindigi hótom ói giyói endilla mone gorí añára no. E histori gán añáralla bóliyoré. Ek dinná ekkán eskulor mazé uggúa doruwainna accíl. Ze doruwainnaye eskulor gónda bazaitó. Útunor mazé eskul yíanor zibá prinsipal accíl, hedmastor accíl, mastor íba faldai giyói. Ar uggúa notun hedmastor accíl. Útunor mazé doruwainnaré dhakiyóre hoódde, "Tottún elóm asé né?" Hoódde, "Añáttún honó elóm nái." "Tottú zodi elóm no táke de óile tui eskulor gónda ibá bazai no faribí," hoiyóre íbaré eskulottún bair gorí de félaiyé. Íbaré eskulottún duñrai de félaiyé. Hótat goríyoré íba bicí ocántir mazé fori giyói, íba eskulor gónda bazai bazaiyoré íbar femiliré solaitó de. Útunor mazé íba báfiyoré ekkán, íba ekkán ham cúru goijjé. Ziyán néki sómuza banaiyóre góror mazé, rastar mazé sómuza ókkol besitó. Íbar átor sómuza ín bana endilla moza accíl de, uggúa maincé zodi ekbar háiye de óile, ar ekbar íbar sómuza háibolla hoiyóre entezar goríyoré tákito. Íbar sómuza besite besite íba ekkán sómuza besa zadde yíanolla bóli arekkán dhoóñr ekkán duan de félaiyé. Duan yían diyóre ek bosór no, íba uggúa bodda bizinesmen boni giyói. Íbar sómuza zudún bana ek dinor mazé údun beggín bisa zagói. Zehón uggúa manúic bairal ói zagói, uggúa manúic dhoóñr femas ói zagói, útunor mazé boóut midiya ókkol aiyóre fusár gorówa. Útunor mazé midiya ókkol aiyóre fusár gorédde, hoódde, "Tuáñttún elóm asé né?" Útunor mazé íbaye hoódde, "Añáttún elóm nái." "Tuáñttún elóm nái de hoódde, tuñí ottór uggúa femas manúic boni faijjó. Zodi tuáñttún elóm tákito, tuñí hoó sai, tuñí tuáñr zindigir mazé aró ki ki ziníc ókkol hásil gorí faittá?" Útunor mazé íba nizam mari táke. Nizam mari táki baade, hotún baade íbaye ekkán juab diyé. Íbaye zin midiya ókkol giyé ítararé hoódde, "Añáttún zodi elóm tákito, aññí aijjó eskulor gónda bazar mazé tákitam. Añáttún elóm nái de yíanolla bóli aziya aññí e zagar mazé aiyóre tíyai faijjí de." Yíanottún aññí onoráre e ziníccán buzáibolla saidde, Allaye añárar zindigir mazé añárar átottún, añárar tokdirottún kessú kessú ziníc ókkol dure zagói de, Allattún bála kessú dibolla mone hoó de yíanolla bóli. Añára mone gorí de añárattún rasta ekkán bondó ói giyói mani añárar zindigi fúrai giyói. Añára mone gorí de e ziníc yían no táke de óile aññí soli no faijjúm, asóle yían no. Rizikor malik Allah, rasta ekkán zodi bondó óiye de óile aró 10cán rasta Allaye kúli dibo. Tuáñre duniyair mazé foóñsaibar agottún, tuáñre banaibar agottún tuáñr rizik ki gorí diyé ze banaiyóre raikké. Yíanolla bóli añárar zindigittú zodi honó ekkán ziníc giyói de óile añárattún hótac no ówa foribó, añárattún afsús no gorá foribó. Allaye yían loi baade arekkán añárar zindigir mazé bála kessú ekkán rasta dibo de yíanor entezar gorá foribó, yíanor acá gorá foribó.